Non malom rat chari asong atum methang asong kachepahaiji aphan rat adung kepatibok hangjo hanghai apor ahut Election Commission of India thihek pen ECI ahin pen Assam Assembly kilik apor arni kepangdak. Election Commission of India ahin pen Therepo niphai 15 arni methang asai hem Conference Hall along pherangke amei padopon. Chief Election Commissioner Gyanesh Kumar ahin pen kachepahemphupon bangso pherangke amei along kevangji Assam Assembly kilik arni pangdakpon. Chief Election Commissioner Gyanesh Kumar pen kepangdakpon ateng ke kevangji Jangmi niphai 9 Assam Assembly kilik mate date of poll pangdakpon. Lapen anparta date of issue of gazette notification There niphai 16, last date for making nomination There niphai 24, scrutiny of nomination There niphai 24, last date for the withdrawal of candidate There niphai 26, kilik arni Jangmi niphai 9 lapen phai lakha mate date of counting Aru niphai 4 arni abangke angthek paklangponpo. Directions have been issued to the collectors and the SPs that they have to act with complete impartiality and enforce the rule of law. The observers which will be visiting the states, their details should be made public, and any fake news on social media should be strictly monitored and necessary action taken. Shall we move to the poll scheduling announcements now? All 126 assembly constituencies for Assam, the polling shall be just in one phase, and the polling shall take place on 9th of April, Thursday, 2026. The counting shall be on 4th of May. Assam angkangpi along kadokave long 124 assembly constituency do. Laso angbong kadokave long 31,466 polling station angbong pen rongsopi angkang polling station don 3775 lapen long 27611 polling station aphai nangklanglo. Puthot arjupon thusenang, Chief Election Commissioner Gyanesh Kumar pen kepangdakpon ateng ke kevangji Jangmi niphai 9 Assam Assembly kilik mate date of poll pangdakpon. Lapen anparta date of issue of gazette notification There niphai 16, last date for making nomination There niphai 24, scrutiny of nomination There niphai 24, last date for the withdrawal of candidate There niphai 26, kilik arni Jangmi niphai 9 lapen phai lakha mate date of counting Aru niphai 4 arni abangke angthek paklangponpo. Assam angkangpi along kadokave long 124 assembly constituency do. Laso angbong kadokave long 31,466 polling station angbong pen rongsopi angkang polling station don 3775 lapen long 27611 polling station angkang nangklanglo. Lason thotsi Karbi Anglong, West Karbi Anglong angkang along Palongpho assembly kilik anghoi along kaprek kaprek asong atum pen methang methang a-candidate pangdakpon tanglo. Bonta non kecharipon BJP rat chari asong ahin pen abangke non puanta candidate pangdakponpelang. Kedamtang apor ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen Assam CM Sarma ahin pen kethanpon ateng ke There niphai 17 arni pangdakponpo pusi ningjepon. Lasi Karbi Anglong arat atum abangke BJP pen rat chari asong pen komat aphansi ticket piponjima pusi chonghong prongsi dolo. News report, KATV News.